Khapangni takhuk bukhuk songno hambai yapharo, tai ani sai okra chakra rokno khulumo. Norokno ani channel o lamsogo. Tinini topic wngkha o September talo bumui kuthungno kaikhe rang daktwi kamai wngnai. Kisa jora bai daktwi rang kamai khlai mannai. Omo hai top 5 mui kuthung dalo muisloni twinai norok bai kok share khlainai. Puilano 1 number bakhor. Bakhor dui jat tongo, hybrid jatiyo kaisa, local jat kaisa tongo. Local jat ni demand no bazaro tongo. O September talo buini sai swkang kheti ready khlainai, miski saroinai, bakhor sar mankhe buisai agela hatio tikhlai mankhe 800 theke 1000 taka rang kamai khlai mano per kilogram. Bakhor bwchwlwi hatio manthogo. Manik company ni Super Green hin kaisa tongo, omno norok chas khlai mano. Tai local jat bakhor bo tongo, obo bo hatio manthogo. Bakhor saroinai 30 theke 35 din ni yagulono hatio kari mannai. O September talo buinsai swkang bakhor kheti khlai manla khe rang kwbang aje mannai. 2 number o tongo mulai. Mulai dalo bo phalwi mano, mulai bwtwi bo phalwi mano. Mulai dalo phalnai hinkhe kwchak jat no kheti ma khlainai. Tai bwtwi phalnai hinkhe unnoto jat ni hybrid jatiyo bazar ni daktwi bwtwi wngnai omohai jat hatio manthogo. Hatini bwchwlwi unnoto jat hybrid omno painai kaikheno belai chanai. Tai Japani mulai hinwi tongo, obo bazaro demand tongo. O Japani mulai khe 70 theke 80 dini moddhe hatio kari mannai. Mulai bwchwlwi rok wngkha Hira Bij, Taki company ni, obo norok chas khlai mano. Tai Jannat Seed company ni Tasa Kisan, obo chas khlai mano. TRX 35 hybrid jat, obo 40 theke 45 din ni moddhe no hatio kari mano. Mulai kuphur, mulai naithok, besi toriya, medium size. Tai Japani mulai, obo mulai kotor kolok wngo. Obo khe 70 theke 80 dini moddhe hatio kari mannai. 3 number o tongo muiphrai. Muiphrai chas khlainai o September talo rang kamai khlai mano. Kisa khatni bai jora kom bai muiphrai bo chas khlai mano. Hatio daktwi no kari mano chas khlainai. O muiphrai ni jat rok wngkha hatio mano o bwchwlwi rok Ispahani company Dorapui hinwi tongo, omno norok kai mano. Sobuj Bij company ni muiphrai kwchak, obo norok chas khlai mano. Lal Tir company ni Madhuri, omno chas khlai mano. Muiphrai ni bazaro demand tongo, buini sai agela hatio kari makhe 40 theke 50 taka kg o phalwi mannai. Aboni bangwi nai buinsai swkang jekuno mui kuthung chas khlai manla khe high rate mannai. 4 number wngkha lal sak. Dalo muisloni moddhe lal sak kaisa, dalo kwchak, obo chini sakni bangwi bo chama khe belai kaham. O dalo kwchak bwchwlwi hatio manthogo. Ispahani company Alta Peti hinwi tongo, obo chas khlai mano, bwchwlwi kaham no obo. Sobuj Bij High Grade company ni lal sak, omno chas khlai mano. Lal Tir company ni Lolita, obo chas khlai mano. 5 number wngkha chakumra. Chakumra dalo bo phalwi mano, chakumra bwthai bo phalwi mano. Chakumra kheti khlaikhe 30 theke 35 din ni yagulono chakumra bosok phalwi mannai. Chakumra bosok mothao 20 theke 30 taka hai phalwi mano. Tai chakumra kheti khlai manla khe chakumra bwthai hatio kg o 40 theke 50 taka hai phalwi mano. Kisa jora bai kom khatini bai chakumra kheti khlai lang khe chwng rang kamai khlai mano. Tai nijini nogo mui kuthung bo chama kha, hatio phalwi naibo rang kamai khlai ma kha. O chakumra bwchwlwi rok wngkha, obo bazaro manthogo Lal Tir company ni maya, obo chas khlai mano, hybrid jat, besi khe thainai. Lal Tir company ni no Junaki hinwi tongo, omno chas khlai mano. ACI company ni Sweet Diamond chakumra naithok, obo norok chas khlai mano. Masud company ni Black Stone, obo bo kaham jat no, omno kheti khlai mano. Kisa jora bai kom khatini khlainai o September talo buinsai swkang o kaiba mui kuthungno chas khlai lang khe daktwino hatio kari mano. O kaiba mui kuthung rok khlai khe bithi bwrai rok bo aswk nangya, tai jora kisa bai no hatio kariwi nai rang kamai khlai mano. Ao khapangni takhuk bukhuk song, norokno o kaiba mui kuthung kheti khlaimani kok thaisa thainwi share khlaimani jodi chaya tongo khe ano nakarjadi. Norokno jotonono belai belai hambai, khulumkha. Joi Juan, Joi Kisan.